berta ke tia dom han neli churo lo po ana ki sung ang bom nang litum non hul ke freedom of the press ta ave hoi lo seta nang litum po ana ki sung ang bom kam claim bom lo ni an cepating kai si nang litum claim bom lo la pe nang litum mesen ben si rata tum han rap dun bom lo si nang litum ma churo lo non het karjulong nilong nang lelo sarnong a rong pi founder CEO editor of Northeast News Focus alang li la pen nang li tumanda do ta hai la bangsor ni November inkoi rai siar ni pusipu non ke dam tang November inkoi rai siar ni alang li tum news ka cover dun long rikrihini sar habia mei la pen hima long ria sar atum bokolia rokom hadaksi press conference ka pedu la si nang litum press dum dun lo la pen ke alama bang ke non ke bang ji fli arni por rokom non ke bang kalang lo fli arni non December fli arni MLA bidasing ingleng alang li besa ke claim apot MLA pisita besa ke claim yong ta li lata pornography a film siga selam tu amethang se chepe klang anong alang diga nong juno pu ma tha the de lo la si ke claim lo po jo tek ser pu si ma tha lo la bidasing ingleng ke la si alang li claim lo la si hala so news along nang litum cover dun lo amasila sar nong e rong pida cover dun lo news along news ko cover dun seta alang lipan notice kapeli legal notice kapeli non November inquiry ne keparni 10 crores a poisa 7 days ang bong ni troxiang bong alang li kuti kep a poisa pinaji puja la so lambang ko pie polo ma ki pi la ke court order ta ve thang ta ve la ke defamation case ta nonan ta pi pelang ar ko sita apen pi lo sita high court pen kang sai ga vela la posi inside se pusi 10 crores ke hang la ke isi extortion ason je plan to der lo bon pusi ne tum tamatha ako la part de extortion ba la he ke la le ason he no pick lo data seta press atuma phan alang litum amithang kam se claim no freedom of the press do nang litum India ke itunge democratic country alang nang litunge lam an ke thanang ya lam an ke rat do ma ke thanang po la si alang litunge than lo lata the press conference pensi kapeli la ke ente alang lipan ke nep dia kam ave adai ke tin dia kam ave sarnong e rong pi phan banang litum hanta laga adai ke tin dia kam ave nang litum hanta news pilo te laga bang press conference no si pilo ke ko kubusi pipe de na la laga nang litum kam lo ke pivek nang ji la si ne litum APHLC pen ke la bang so sarnong e rong pi phan 10 crores ke hang hasti ke PG po alam bang ke press conference along alam news ki pipen posi hasti ke PG po bang la ni tum se kroy dun de la pen ni tum e condemn lo son ke APHLC dun la ke kroy kre la ke no pi alam lo la ke athema democratic country ke la news ki pi reporter ba news atun journalist atun ge la ke isianu job posi democracy ke isianu job lo la ta ange isianu job si kapalang boji puga lage det ke do tekte det po crack po lage la pu bom lo te la sineli tum la bange chi kroy dundi la lo ison ke la pen ke ni tum choning ri lo lage bida singing leng bang ani ke hang se che pet klang nang det le pc bida singing leng ta ning ki thina la ngo lage ame hang se claim nang det le ngom be hala ke claim ke karlo sota chi pu et lo ni tum si claim pu et lo lage AI pu bom lage artificial intelligence pensi claim bu kalilo bangala mirdalin teron pi bodi alang li pu et lo ke ante lage alang li tum si claim pu lage
alang lipen bida sing se klem pu pu er len de lage la sini tunga ko pu thu bom la bida sing leng